Mata upu e lua se fulutasi, o tū la fono e whaatonu wa ile a mio a Faitaulanga. Ua whetalai mai fo i ova ia Mose. Ia e whai atu i Faitaulanga o atali o Arona. Ia whape atu ia i lantou. Awana i leanga so lantou i se tangata o lona nuu oti. Hau se tangata o lona a inga tō tino, o lona tina, malona tamaa, malona atalii, malona afafine, malona uso, malona tua fafine o le taupou, o lona a inga tō tino, o le aisa na tane. E le sa ona leanga o ia ono o ia, auana i leanga o ia ia te ia, o ia le tangata sili lona nuu, e leanga ai o ia. Awane i lantou se le mamai o lantou laulu, pe tafi o lantou pito ava, pe saei o lantou tino. Ia pa ia lava i lantou mono lantou watua. Awane i lantou faaleanga ina le ngolo lantou watua. Awa o taulanga ia yo vai fai i le afi, ma le a retolo lantou watua, wa lantou fai taulanga ai, o le mele ia pa ia ai i lantou. Awana i fai a vaso lantou i se fafine taritane, po se fafine fai taanga, o fo ina i fai a va o ia i se fafine wa ale ia e lana tane. Awa ua pa ia o ia molo natua. E te whapa ia ina foi o ia. Awa o ia na te avatu le areto alo watua. E pa ia lava o ia ia te oe. Awa o au o Yehova. O le whapa ia ina o tau. E pa ia lava au. O le afa fine foi o se Faitaulanga. A faina te whaaleanga o ia ia te ia ilona talitane. Ua whaaleanga o ia ilona tamaa. E susunu ina lava o ia i le afi. A o le Faitaulanga sili o na uso, sa lilingi ilo na uru le ue whaau inai. Ma ua tofia o ia e ofu i ofu, na te leto ina lo na pūlou, pesa e i o na ofu. Aua fo i le uru whale atu o ia i se tangata oti. Aua nei leanga o ia ia te ia, o na olona tamaa, po olona tina. Aua fo i le uru whafo atu o ia i le malu malu, pe leanga ia te ia le malu malu o lo natua. Awa ua ilunga ia te ia le pale o le u o lo natua, e whaau inai, o au o Yehova. O se tau pou lava e whai a vai o ia, o se whawhine ua oti lana tane, po se whawhine ua ale ia, po se whawhine whaitaanga, po se whawhine talitane, o whawhine ia aua le whai a vai o ia. A o le tau pou o lo na lava nu e whai a vai o ia. Aua ne i leanga ia te ia lo na ngafa i lo na nuu. Aua o au o Yehova, ua ou whaapa ia ina o ia. Ua whetalai mai fo i Yehova ia Mose ua whape mai. Ia e whai atu ia Arona, ia whape atu. Ai se tangata o lau whanau i o lantou tūpulanga amuli ua iai se pona. Aua nei whaala talata atu o ia e vatu le a reto o lo natua. Aua o se tangata ua iai se pona. Aua le whaala talata lava o ia. O le tawaso, o le pipili, o le isu papa, po le ua iai se mea whaalenga tusa. Po se tangata ua ngau le vai, po ua ngau le lima, po se ua tua pio, po se ua whaatino tinoa, po se tangata ua iai le moa lili ilo na mata, po se ua mai pa upa ua, po se ua mai mangeso po upa ua, po se ua momomo sona fua manava. Awana i whaala talata se tangata o le whanau Arona le Faitaulanga o iai se pona. E a watu taulanga e whai i le afi ia Yehova. O ia te ia le mea e pona ai. Awana i whaala talata atu o ia e watu le a reto lo natua. E ai lava ia le a reto lo natua. O mea e sili o na pa ia anto o ma mea pa ia. Ai le alua o ia i tala antu o le ia pui pui. Pe whaala talata i le whata Faitaulanga. Awawa ia te ia le mea e pōna ai. Ina le ileanga ia te ia o mea pa ia. Awa o au o Yehova, ua ou whaapa ia ina ia mea. Ua whai atu ai Mose ia Arona mo nā talii, a toa ma le whanaunga uma Israelu.